Bia kä mal kä Nuer Online TV, nɛy ti naath, nɛy ti kɔn ti la ruacni la ka liɛŋa kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th mi go̱r jɛn ɣöö tëëkɛ mi dee nyuak yɛ kɛɛl. Tëëkɛ lärä ti go̱r liɛŋ, kɛ nhiam lärä banɛ liŋ, ɛ riɛk dan ci tuɔɔk rɛy wec kä Gambela ki Itaŋ. Diɛw jɛ mi kɛn iliŋ kä dɔŋ bi cu liŋ a gɔaa gua̱a̱th ɛmɛ. Riɛk in ci tuɔɔk ki Itaŋ, ca lat ni ɣöö tëëkɛ dhol mi ca näk kä näk ɛ police, you know, a wa duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk ɛ pan. Gua̱a̱th ëë ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n pan a wa kɛn, ci dhɔl cikɛ nyieny kiɛ cikɛ ko̱r ci kɛn ɛ tɛr. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cikɛ nyieny a wa cua kɛ cu rɛc. Ɛn walɛ wa ca kɛ naŋ gua̱a̱th luɔ̱k, ɛ lo̱ wa kɛ luk. Ɛn gua̱a̱th dan wa kɛ luk thi̱n, ti nɛy diaal thi̱n, wa ti police thi̱n bä, wa gua̱a̱th ɛmɔ cu rual cu tuɔɔk bä ni rɛy luɔ̱k ɛmɔ. Kä Itaŋ thar pam. Kam Nuɛr kärɔ̱diɛn. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ mi ci luk cɛ cu rɛɛt ɔni. Ɛn kɛn police in kɔn in kun a lɛ gaŋ pa̱nykiɛn wa wut Nuɛrä kɛl cu bɛr ni puɔ̱ny ran ni jɛn gua̱a̱th ɛmɔni. Ala wä cu tuɔm ni ran mac. Wa cu ram mɔ cu näk. Jɛn dan ci rɔ laat. You know. Nɔmɔ mi ji̱ tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni mi, thar pam, kɛ Itaŋ kä Gambela. Nɔmɔ ɛ jɛn dan ci rɔ laat inɔ. Ɛn police ɛmɔ cɛ rɔɔdɛ bar, naath go̱r kädɛ tämɛ ka̱n kɔn jek rɛy wi̱c kä Gambela. Ɛ jɛn dan go̱r nɔ dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn mɛni. Lɛr dɔ̱diɛn ɛn bal ni gua̱a̱th ɛmɛ. You know. Lɛr mi ca lat ni ɣöö, go̱o̱rä liɛŋ bä. Duundɛ ɣöö riɛk ɛmɛ cɛ kulɛ tuɔɔk rɛy wecin dan ɛn la wi̱i̱ kɔn ti. Wa jɛn tuɔɔk, rɛy wec mi cual kɛ Guinea, kä wi̱i̱ Africa ti kɔ̱kiɛn. Tëëkɛ wut, mi lät kumɛ mi di̱i̱t, mi cɛ rɔɔdɛ luɔc piny ɛn ɣöö jɛn, kä la̱t ɛmɛ naan ɛn ci Kuoth ɛ ka̱mɛ. Wa jɛn tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ mɛn, nɛɛni diaal, tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ mɛn, wanikɛ. La ciekɛ tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ nyaatdɛ kɛɛl nɛy diaal, tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ mɛn rɛy duël wal bä, ɛn gua̱a̱th cɛ ji̱ jek thi̱n nɔ. Ɛn ciekɛ mɔ, watdu kiɛ ci ji̱n watdɛ ŋot ɛ tɔ̱ɔ̱cɛ ji̱. Jɛn cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ mɛn ti cop kɛ 400, ɛn wut ɛmɔ tämɛ ca jɛ kɛp. Ɛn ɛmɛ wa mi lät kä nɛy tin kɔn in la kua̱r in kɔn tin te rɛy kumɛ, nɛy tin kɔn in te kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö ram mi mɔ tɔ̱ɔ̱c kɛn raan, nyoth jɛ gua̱a̱n ɣöö ram mɔ tëëkɛ riɛk. Ɛ lo̱ thil ram mi pɛlɛ, you know, tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ mɛni, mɛn ministry, kä la video ni kɛn la ka thurɛ. Ɛn riɛk mɔ riɛk mi ci diet ni tämɛ rɛy wecin wi̱ni ca wut mɔ ca jɛ kɛp. Nɛmɛ mi cɔɔdɛ laat mi go̱rkɛ jɛn ɣöö dee jɛ ŋa̱c. Kɛn mɛn tin kɔn tin la mɛn, officially kiɛ ɛn ram mi tekɛ ciek, ɛnɔ, wa tekɛ ni ti ci rɔ luɔ̱ny piny bä ɛn ɣöö lɛt kɛ lat mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ cäŋ, kɛn yɛn nhɔk bä ŋot bä wa kɛn tëëkɛ tëë tekɛ kɛ, ce̱tkɛ wal kiɛ ti jiäk ti lɛt kɛn kɛ ti ku kɛn mɛn nɛn kɔ̱kiɛn ku kɛn lɛ tuac. Jɛn, ram mi mɔ la kuäär bä, you know, wa ti yio̱w tekɛ pinydɛ rɛy wecin wi̱ni mi wa mi la lätdɛ, mɛn ti cop kɛ 400. Ti watkɛ, kä rɛy mänɛ tɔ ti kɛn kɛ gaat bäni, you know. Ɛn wut ɛmɔ ca jɛ kɛp la gaat ikɔn ca kulɛ thɛm kä kɛn mänɛ tɔ ni wa ca jɛ kɛn ɣöö kɛ gaat kɛ kɛn diaal, you know. Jɛn tëëkɛ gaat bäkɛl iwän, kä ciekdɛ mi ciekdɛ duŋ ɔ tɔ̱ jɛ nɛy diaal ɛn ɛmɔ. La kɛ kula thurɛ kɛ video bɛ kɛ tɔ̱. Ɛn gua̱th ɛmɔ cu police cu dhɔrɛ, cua video rɔ cua kɛ jek. Ala ɣöö kɛ video ni ti ŋuan lo̱ŋ, ala ca jek rɛy mɛn diaal mɛn ti cop kɛ 400, ti kua̱r Guinea, tekɛ kɛ mɛn thi̱n, cɛ kɛ tuac kɛn diaal. Nɛmɛ kuɔl ɣöö kɛn diaal kɔn in, tin liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th mɛn ɣöö, yɛn mɛn tiɛɛdɛ rɔ̱dun. Ji̱n mi ca ji̱ kuɛn cɔwdu cɛ gua̱a̱n ɣöö di lo̱ tɔ̱c kɛ rat rɔ̱diɛn. Mi jiɛk ɛn tämɛ kɛn mɛn tɔ wa cikɛ dak nyam kɛɛl cɛ rɔɔdɛ näk ɛn rɛy mɛn tɔ. Cikɛ mɛn kɛ, duŋni ɣöö ciek rat rɔ̱diɛn kɛ ɣöö cɛ video ni kɛ cɛ kɛ wä nɛn, kɛ ɣöö cɛ video ni ca lath online ɛn tämɛ tekɛ thi̱n. Kɛ video ni bɛc bɛc cakɛ dee guic ɛna, kɛ ɣöö kɛ nyiŋ, ti ci rɔ̱diɛn lot. La nɛɛni ni jɛ ca lath, la nɛy ti kɔn in ku video ni tɔ ka̱m raar, wakɛ police ni. Kɛ ɣöö ci kɛn guic ɛn ɣöö kɛn mɛn ɛ tɔ kɛ mɛn ti yar kɛn dhorkiɛn. Kɛ mɛn ti di̱t ti cɔwkiɛn ti kɛn kɛ kuak diaal rɛy wecin wi̱ni. Kɛ mɛn ministry tɔ̱ jɛ kɛ. Ɛn wut ɛmɔni. Ca wut ɛmɔ ca jɛ käp, you know. Jɛn cɔalɛ Baltazar, Baltazar mɔ, mi go̱o̱rɛ jɛ bikɛ jek online. Thur ni kɛ kɛn diaal ka online, thil thur dɛ mi thil ɛn tämɛ mi jɛn wi̱i̱ kɔn kɛ internet online. Tha̱a̱ŋ nath kuac kɛ jɛ, ɛn thur dɛ mɛn ku trend kiɛ mɛn jek ɛn tämɛ. Jɛn ɛ wut mi wi̱i̱ cɔt kɛ ti wäŋ kɛ nɛɛni. Bi jɛ jek mi wi̱i̱ kä Facebook kiɛ ni social media ci wä thän bi jɛ jek ɛn thur dɛ wut ɛmɔ. Nɛmɛ, wa, kɛl mi wä kɛn ɛ diaal ɛn kɔn tin, Tin te rɛy wi̱i̱ni tin te kɛ mɛn ɣöö yɛn tiɛɛt dho̱rkun ci te kulɛ ben nɛnɛ. Kä mi cɛ wä tuɔɔk in gua̱a̱th ɛmɔ kä mɛn Nuääri kiɛ mɛn juɔ̱ɔ̱r diaal ni ɣöö ci mi cɛ nɔmɔ cɛ tuɔɔk. Derɛ ciekdu derɛ jɛ däk, ko̱n nɔmɔ ni ɛ wa lät kɛnɛ kɛ piny ɛ ca ŋäc. Dɔ̱ŋ dee gui̱ni jɛ ɛn ɣöö ciekdu ɛ ram mi gɔaa kä jɛ ni ca jɛ wä tua̱c ɛ radɔ̱diɛn wutdɔ̱diɛn. Ɛn ɛmɔ derɛ gui̱ci di run mi ci video tɔ̱tɔ̱ cikɛ bɛ raar. Ŋuäni mi ɛ raan kɛn ciekdɛ lät mi ci nɔmɔ. Kä ɣöö dɔ̱ŋ bi ciekdu bɛ jiɛn ba jɛ wä tua̱c wutdɔ̱diɛn. Ɛn wut ɛmɛ cɛ mi jiäk cɛ jɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi bec bec. Mɛn ti ŋuan tämɛ rɛy dho̱rikiɛn kä gui̱ni thɔŋ mi mɛn ti ku da̱ŋ ŋuan. Wa ci ku da̱ŋ ŋuan tekɛ thi̱n mɛn ɛ gaat ti tiɛni. Ti under age ti cɛ tuac bä. La raan tɔ̱ɔ̱cä kɛn man dɔ̱ŋ bi na ben bi na kä muktäbdɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kulɛ wä jiɛn ni ji̱n puɔ̱nydu. Ɛ hamam ɛ rɛy muktäb kädɛ ɛn gua̱a̱th cɛ ji̱ jek thi̱n kɛnɛ ji̱. Nɛmɛ gɛy ɛn na kä jɛn ɛ thur ɛ video du. Ɛ lo̱ nyoth ɛ jɛn ɣöö jɛn la jialɛ dee jɛk. Ci ti tɔ̱tɔ̱ cikɛ tuɔɔk ɛn tämɛ ca ciöt ya i̱ ka̱m raar kɛ ya i̱ kɛp ɛ kumɛ. Ɛn tämɛ ja̱ rɛy luɔ̱k mi di̱i̱t kä gui̱ni. Ci ri mɛn cä la̱r yɛ go̱o̱r yɛn ɣöö bi ŋa̱c wär kä social media bikɛ jek. Ɛn wut ɛmɔ ɛ wut mi ci mɛn cop kɛ kur da̱ŋ ŋuan cɛ kɛ tuac. Thil gua̱a̱th mi cɛ kɛn cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek thi̱n. Rɛy ruɔ̱ɔ̱p, rɛy car, rɛy duel wal, ɛn muktäb nan tëë thi̱n. Kä kɛ mɛn ti mɔ ti maar kɛ jɛ. Kä la raan nɛɛni dɔ̱ŋ raan kɛn nyiman, raan kɛn man jäl kɛ kɛɛl. Raan kɛn mɛn nikɛ mɛn la̱t ci cual dhɔru ŋot ɛ bä wëë ti jiäk wëë kɛ la̱t. Ɛn ram mi ci ben gua̱a̱th ɛmɔ mɛn la̱t la ka kɛn. Wut ɛmɔ ɛ jɛn da̱a̱n tuɔɔk tämɛ cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ mɛn ku da̱ŋ ŋuan ti kuac kɛ tha̱a̱ŋdiɛn. Kun ŋuan kɛ ti ŋa̱ckɛ tin kɔ̱kiɛn ca ŋäc ka thi̱n duŋni ɣöö kɛn police kɛn kɛ release ti ca release kɛ kur da̱ŋ ŋuan kärɔ̱diɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ kui̱ wut kɛn ɛmɔ. Mɛn diɛn banɛ liŋ rɛy wec kä Malakal kä Greater Upper Nile State. Tëëkɛ ruac mi ca kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca la do la governor wut in cɔal kɛ James Odhok mɛn kɛp Malakal Greater Upper Nile. Ca la do jɛn cɛ duel yieni kiɛ thi jɛni ti ca ti di thi̱n wal wa cɛ kɛ nyɔk mi lɛpɛ kɛ. Mɛn ca ku lat gua̱a̱th mi wa jɛn ci lɔcdɛ tɛth. Cɛ nɛy ti ca yiɛn ti wa rɛydiɛn kɛ cuäär ti cop kɛ 300 cɛ kɛ luny rɛy wec kä Malakal. Luɔn tɛmɛ cɛ kɛ jakä bikɛ bi raar, nɛ mɔ lɛr mi dee kɔn diaal liŋ. Nɛ mɛ jɛn da̱a̱n go̱r nɔ dee nyɔk yɛn kɛ yɛ kɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱r nɔ ji̱n bi nyɔk na thok kɛn, bia tekɛ mal, bye bye.